Saib na, muab mas tais coj mus tso nrau na. Hnub no hawj kawg nkaus na. Tuav kom ntev ntev na. Pais sab ko pais. Tso kiag los tswv, tig kiag los ha. Hnub no yog muaj plhus kawg nkaus, muab coj los mas tais coj tso nrau puas nrau cas na. Pais kiag li ko na, li ko na, tsis pais tib phab na. Li ko los. Ob li tag. Nqus kiag los tswv. Muab pas, thawb. Thawb, thawb kiag, thawb kiag na. Ob li tag. Thawb ntxiv na. Ob li tag. Nrau zoo saib no na, tsoom phooj ywg na. Saib seb yuav nrau zoo li cas na. Heev kawg kiag na. Ib tug no los ntu no hawj kawg nkaus na. Siv zog tiag tiag lawm. Kuj nyiam nrau nkaus na. Siv zog tiag tiag. Ib tug daj no, ib tug tus no ntu no heev kawg nkaus na. Tawv nkaus kawg kiag na ob tug no. Ntev no tsis tau nrau lawm, nrau kawg nkaus. Tse ua yog siv zog tiag tiag tus daj no. Nqaij mas tas me ntsis na. Siv zog tiag tiag lawm. Zoo tiag tiag na. Heev kawg nkaus na. Ua yog siv zog tiag tiag. Heev kawg nkaus na. Npam tais pob ntseg los ntshav tam no na. Heev kawg nkaus na. Ua yog siv zog tiag tiag. Tus daj no tsis yooj yim na tsoom phooj ywg na. Nws yog thau kuv tab sis tus ntawd tsis puv xwb. Heev kawg nkaus lawm. Nyob tawm xob pais ze na. Sib phim kawg kiag. Tus dlaj mas dlaj rhu dlaj yuav ua. Ua yog siv zog tiag tiag. Tas kub luv zog lawm. Ua yog. Tsam no kam nrau. Nws kiv nws kiv li. Xob ob peb teg no tas nquab kiag na. Au li. Nws twb tig qaij kawg los mus nkaug tsis tau. Heev tiag tiag. Yuav nrau ntev na kuv no na. Ib yam nkaus. Yawg paub ob lwm yawg paub yawg mloog tau na. Yog nqa hlo ib kub na. Npam tas heev na. Tsis yooj yim na, tas raug kiag kub na. Tiag na. Raug kiag ib kub na. Txhob mus tas pob ntseg los ntshav li no mus tas tseem yeej na. Raug kiag ib kub na. Ntas ob sab pob ntseg ces los ntshav li na, sab pem los los ntshav li na. Na, ib tug na. Raug me ntsis na, nws thiaj li xoom xaim me ntsis na. Raug teg pob ntseg. qaum pob ntseg kiag na. Zoo nraug kawg kiag ib tug no. Tau ib ntu no tsis kam sib nraus, hnub no kam nraus na. Kiag.